Lecture audio du conte L'oiseau du chant populaire de Hans Christian Andersen par Valérie Alain. C'est l'hiver. La neige a une couche de neige, comme si elle était du marbre taillé dans la montagne. Le ciel est haut et clair. Le vent est coupant comme une épée forgée par un nain. Les arbres se dressent comme des coraux blancs, comme des branches d'amandier en fleurs. Il fait bon ici, comme sur les hautes Alpes. La nuit est exquise avec ses lueurs d'aurore boréale et les innombrables étoiles scintillantes. Les orages arrivent, les nuages se lèvent, secouent le duvet de cygne. Les flocons de neige volent, couvrent les chemins creux et les maisons, les vastes champs et les rues étroites. Mais nous sommes dans la chambre tiède, près du poêle qui flambe, et l'on parle du temps passé. Nous entendons une saga. Près de la mer ouverte se trouvait un tertre de guerriers, sur lequel, à l'heure de minuit, se tenait le fantôme du héros enterré. Il avait été roi. Le cercle d'or brillait sur son front, ses cheveux flottaient au vent. Il était vêtu de fer et d'acier. Il penchait tristement la tête et poussait de douloureux soupirs, comme fait un esprit maudit. Un vaisseau passa. Les hommes jetèrent l'ancre et descendirent à terre. Un Skjalt était parmi eux. Il s'avança vers le fantôme royal et demanda « Pourquoi es-tu triste et souffres-tu » Le mort répondit « Personne n'a chanté l'œuvre de ma vie. Elle est morte et disparue. Le chant ne l'a pas répandue par les pays et dans le cœur des hommes. C'est pourquoi je n'ai pas de calme, pas de repos. » Et il parla de son œuvre et de ses exploits, que son époque avait connus, mais non chantés, parce qu'il n'y avait pas de Skjald. Alors le vieux barde toucha les cordes de sa harpe, chanta la bravoure du héros en sa jeunesse, la vigueur de sa maturité, la grandeur de ses bonnes œuvres. Le visage du mort en fut illuminé comme le bord du nuage au clair de lune. Apaisé et heureux, le fantôme s'éleva splendide, avec des rayons qui disparurent comme une lueur d'aurore boréale. On ne voyait plus que le tertre gazonné surmonté de pierres sans runes, mais au-dessus prit son essor, aux derniers accords des cordes, comme s'il avait surgi de la harpe un petit oiseau, le plus délicieux oiseau chanteur, avec le ramage éclatant de la grive, avec les battements excessifs du cœur humain, la sonorité du pays natal, tel que l'entend l'oiseau migrateur. L'oiseau chanteur vola par-dessus monts, vallées, champs, forêts. C'était l'oiseau du chant populaire, qui jamais ne meurt. Nous entendons le chant. Nous l'entendons maintenant ici dans la salle, par ce soir d'hiver, pendant que les flocons voltigent comme de blanches abeilles et que gronde l'orage. L'oiseau ne nous chante pas seulement le chant funèbre du héros, il chante de doux et tendres chants d'amour sur la fidélité dans le Nord. Il y a des contes en musique et en paroles, il y a des proverbes et des phrases modulées qui, telles des runes placées sous la langue d'un mort, le font parler, et l'on sait le pays d'origine de l'oiseau du chant populaire. Dans l'Antiquité païenne, au temps des Vikings, son nid était suspendu à la harpe du barde. Au jour de la chevalerie, quand le poing tenait les balances de la justice, quand la force seule était le droit, quand on échangeait un paysan pour un chien, où l'oiseau chanteur trouvait-il à se cacher et à s'abriter? Dans la fenêtre en saillie du château, où la châtelaine assise devant le parchemin écrivait les vieux chants et les légendes anciennes, chez la petite mère de la maison, à toit de gazon avec qui le marchand ambulant, assis sur le banc près d'elle, bavardait, et au-dessus voletait, gazouillait et chantait l'oiseau qui jamais ne meurt tant que la terre a une motte pour son pied, l'oiseau de la chanson populaire. Il chante aujourd'hui pour nous ici. Dehors, c'est la tempête de neige et la nuit, il pose des runes sous notre langue. Nous apprenons à connaître notre pays d'origine. Dieu nous parle la langue de notre mère avec les modulations de l'oiseau. Les vieux souvenirs montent, les couleurs ternies sont ravivées, les gens des chants sont une boisson bénie qui élève l'esprit et la pensée, et la soirée devient une fête de Noël. La neige voltige, la glace craque, l'orage sévit. Il a la force, il est le maître, mais il n'est pas notre Seigneur. C'est l'hiver, le vent est coupant comme une épée forgée par un nain, la neige tourbillonne. Elle a tourbillonné, nous semble-t-il,
pendant des jours et des semaines, et s'étale comme une énorme montagne de neige sur la grande ville, un rêve lourd dans la nuit d'hiver. Tout y est caché, disparu. Seule la croix dorée de l'église, symbole de la foi, s'élève au-dessus de la tombe de neige et brille dans l'air bleu à la lumière du soleil. Et au-dessus de la ville enfouie volent les oiseaux du ciel, petits et grands. Ils piaulent et chantent comme ils peuvent, chacun selon son bec. Vient d'abord le troupeau des moineaux. Ils piaillent sur tout ce qu'il y a de petit, dans rue et ruelle, dans nid et maison. Ils savent les histoires de la maison en façade et du logis du fond. Nous connaissons la ville enfouie, disent-ils. Tout ce qu'elle contient de vivant, dit pip, pip, pip. Corneilles et corbeaux noirs volent au-dessus de la neige blanche. Chasse, chasse, crie-t-il. On trouve encore là du bon pour le jabot, et c'est ce qui importe. C'est l'avis de la plupart des gens qui sont là au fond, et cet avis est sage, sage. Les cygnes sauvages arrivent dans le grand bruissement d'ailes et chantent la splendide grandeur qui émane encore des pensées et des cœurs des gens qui sont là, dans la ville reposant sous les couches de neige. Ce n'est pas la mort, la vie jaillit. Nous l'apercevons en accords qui grondent comme un orgue d'église. Nous saisissent comme les sons de la butte aux elfes, comme les chants d'Ossian, comme le frémissement des ailes de la Valkyrie. Quelle harmonie! Elle pénètre dans notre cœur, élève notre pensée. C'est l'oiseau du chant populaire que nous entendons. Et en ce moment même, la chaude haleine de Dieu souffle d'en haut. La montagne de neige se crevasse, le soleil y pénètre. Le printemps arrive, les oiseaux arrivent, des générations nouvelles, avec les mêmes accents familiers. Écoutez l'éloge funèbre de l'année, la force de la tempête de neige, le pénible rêve de la nuit d'hiver. Tout se dégage, tout s'élève en un chant délicieux de l'oiseau du chant populaire, qui jamais ne meurt. Fin de la lecture du conte L'oiseau du chant populaire. Merci de votre écoute. Je vous rends vos oreilles, cœur avec les doigts.